Damang dainang nanolonga di baga sa tuhatta marsada ni roa hita martanya kita. Dami ni dibata na sumurung siyan sa luhut na roha. Ima mangaramoti akate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Hata di Tuhan na mamakuling hita di bagasan partaurata dia pada partikenon. Dia nek mention buku Rom bidu 5 sadaro di ayat 5 omahatan ni Tuhan tapai tiup di bagasan rohat tadi. Asadung di pitori hita dalan hapor siaon mardami mahita do di bata marhite hite Tuhan ta Yesus Kristus. Las marhite hite ibana do saut masuk kita tuas ni roha. Hanjojongatan waing dalan hapor siaon. Jala tapar hatua do dirita marning hasangapun ni dibata nahita hirimi. Alai lumobi siya ni dope. Ay itahalasod do ng akahaporsuhon ala taboto. Diorhon haporsuhon nido habingeton ni roha. Jala diorhon habingeton ni roha ido hatawon. Jala hataw nido makorhon pakirimon. Alay dang namu murah kita bayenon ni pakirimoni. Alanunga diusehon tubaga sa rohatta holong ni roha ni dibata. Marhite-hite tod di parbadia. Nang nelehon nai tuhita. Ido pajahon. Damang dainang nenolonga di bagasa tuhatta Jesus Kristus. Molo disuku kita ganuk marsada-sada isinaiha tarkirim di bagasa ngoluna. Pasti adong do piga halak kita nah tarkirim. Adong do jelmai tarkirim tu anak konna. Detong rohana burju manen anak konna. Aladang burju. Adong musenang do jelma tarkirim tu ale-alena. Ditiki marsi taonon ale-aleno diurupi ibada do. Alai ditiki bana marsi taonon dang ulo ale-aleno mangurupi. Jelaragam do pesa sitongna na dihilalannya kajul mana porsia na hea ibana tarkirim. Nah, amang inang nenolonga di bagasan tuata Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita nagabe oja bihita dia pada partikano. Apostel Paulus takas manuturi akajol manaporsian adong diro. Panuturian na pinasa ni Apostel Paulus taringot tupak kirimon dia kajol manaporsian. Takas dokon aposteli nunga mardame jolmai marhiti Tuhan Yesus Kristus. Jala pardamian ni jolma do Yesus Kristus ikut tari dari bagasan haporsiaw. Lapatanna marhiti haporsiaw maka porsia Yesus Kristus. Gabi dapat dijolmai mah hadameo. Jaladung dapat dijolmai at kahadameon. Mangulu majolmai di bagasan haporsiaw. Jala mangulu majolmai di bagasan pakirimo tu di bata. Lapatanna pakirimo na kajolma na porsia. Dadabi pakirimon na dong di portibyon. Alay pakirimon. Maka porsa Tuhan di bagasa parmoluo. Nah, nagabi suku-suku tuhita. Molo nunga porsia jelma tu di bata. Molo nunga porsia jelma tuhaluaon nang dila Yesus Kristus. Gabi do sa sitaw no, halus na daw. Takas parmoluo niya kajolma na porsia na dong di hutarom. Marsi taon do nasida jala maruk kilo nasida. Paruk kilo na dia di nasida ima sien parhuas. Sien panggonggomi na adong diro. Panggonggomi na adong diro sa sitong na. Ikon mangayomi.
ikon manugunog jelek ko maben marhasonangan na kadil manaporsi. Alay balik sa do di jalo kadil manaporsi. Alay nang pesongoni parngulnya na kadil manaporsi nang peguda akahaporsuo. Takas do kon apostolito na sida. Alay lumobis yan ido pe ay hita halas do ng akahaporsuo. Maka Paulus mengatakan orang percaya itu memang mereka mengalami kesengsaraan. Kesengsaraan itu harus kita terima dengan lapang dada. Kesengsaraan itu harus kita terima dengan keterbukaan. Karena apa? Karena kesengsaraan itu pada hakikatnya bukan untuk membinasakan. Manang haporsuhoni dada nai mangari pason parngulota. Ale marhite haporsuhon. Marhite haporsuhon neng dapo tado habengeton ni roha. Marbenge ni rohita. Manang gudang dosonario. Dumrodo haporsuhoni lam di boto ibana hinauli holong ni debata di bagas samuluna. Bapak Ibu yang Tuhan kasihi, lewat firman ini kita mau diingatkan bahwa kesengsaraan itu bukan untuk membinasakan, tetapi kesengsaraan itu untuk meneguhkan. Ido banedo apostoli ala taboto di horhon hapor suhonido habengeton ni roha. Jalalumurong nga dapat habengeton ni roha mo senang dapat. Molunungan benget tita mga dopi ka parokilon. Benget tita mga dopi ka hapor suhon. Gabi taboto mo makatahuhon pakirimo to di bata. Nga marbeng ni roha kita di bagasan hapor suhon ni gabi tahuhon ma. Songod dia do tutu pakirimo tato di bata. Dang be jolma na marsi taon ni makirim tu portillo. Pakirimon niya kajol mana porsia ima pakirimon na mangulu ke debata. Nah, huria nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. So nari obartu ojana satu hita di doko do takas debatat tanah sangat jalan na tibut. So dia do jelma na porsia na makirim tu debata madok debata do na sangat jalan na tibut. Parjolo sahali marhite-hite jamito na nang takas di pasat tu hita. Jelma na makirim tu debata dan murah-murah madili. Nah, ol ko botot ta mangina. Gudang do tayo berang mangina. Kolang na madili parngulun ni ito. Ro si tao na madili. Ro ibarat na hasahito ni matumamatang na madili o kanas. Bahkan molo marlas niro hapi barak na marhas hotan ya nakon na mana marhamulian mende om mani eda di sianu las na somma tuhod di buruk ko isaran om mani eda las di jalo ima perburu ima tuhod di buru na ko naso akap badil hapi harus na las niro hapi. Nah, maka lewat firman ini kita mau diingatkan perbedaan antara orang namar pakirimo tu debata do jolma na sumar pakirimo tu debata. Jolma na pakirimo tu debata di bagasan parngolonna nang rope kasih taonon dan tupadeya. Alai jolma na sumar pakirimo tu debata ketika persoalan datang kepada kehidupannya. Ibadah mati. Ibadah perjolo. Nah, padua hon marhite-hite jami tahun nang dipasah tu hita. Akajol mana porsia tu debata ikon adong bengit ni roha. So di hita marbengit ni roha manginang. Marbengit ni roha di bagasan akasi tahun. Ditikiro si tahun tu ibana lam dipasol ibadah tu debata. Ditikiro si tahun tu ibana lam mangauhon diri na tu debata. Ditikiro si taonon di bagasan parngolon na lam togu haporsya. Na buhay ta manginang nenolong di bagasan tuata Yesus Kristus. Taparwah majo parngolot ta di bagasan partikyan.
napatuluhon jalan na parpudi sahali jolma na marpakirimo tu debata manang de nang madoko debata na sangap jalan na tibul di bagasan parngolon na iko dibayan pakirimo di bagasan ngolun na horang debata tak kasih doko di bagasan na ilme alai dang namurak kita bayan ni pakirimo ni ala nunga di seho tu bagasan rohatta holong ni rohani debata marhiti hito di perbadia. Nah, melalui permainan ini kita meringatkan asa bui di bata na sangap jalan tatate na tibul tapuji di bagasan parmolota ikut takas do botota to di perbadia do namia di bagasan rohata alana to di perbadia do namia di bagasan ngolutta ganuk marsada-sada berarti to di perbadiai manogihok kita manada salut nadalan di bata to di perbadiai manganguhok kita mangula lomo ni rohani di bata maka ketika persoalan datang ke dalam kehidupannya lewat kuasa Roh Kudus lewat tuntunan Roh Kudus dia mampu menghadapi segala persoalan yang dihadapi apapun persoalan yang kita hadapi dalam kehidupan kita. Kita percaya Roh Kudus menguatkan kita. Kita percaya Roh Kudus memampukan kita. Kita percaya Tuhan membantu kita. Kita percaya Tuhan akan memberikan sesuatu di luar daripada yang kita pikirkan. Berkat Tuhan yang begitu berlimpah akan diberikan kepada kita. Sekalipun itu dalam penderitaan. Ini yang manginang. Taimok ma. Pakirimo na kajan mana porsia. Imahonan di bagas satu Tuhan Yesus Kristus. Pendek cerita adong masada cerita. Adong ma sahalak na posok. Romay mana manopot panditana. So mo na madili ma na posok. Didok ko ma amang pandita. Tangyak ko ma jo as margugwaw mga dupi parmuluh. Aharo na dirupihon. Di patorang na posok masal. Roma pandito. Martanya mga dito. Tuhan lehoma akahaporsut tibana. Lehoma akka sitaw tibana. Lehoma duing na pandita mo senang. Stop gawang pandita. Torin na naposo. Ro pandita bahasa situ. Mulut ba naposo. Didokong. Amang pandita. Hudok ko na kanya tanya ko na sa margo. Buasa. Di pagilo amang pandita. Si taon na leno di debatan ko. Roba amang pandita. So nanggo saya martangian. Modebati ho. Nah. Di boto ho do ko amang pandita. Nang debata beso mo dito. So nanggo di boto hodo pe. So mo di dalan di debata na naing leonon na tuho. Tor di uhumi ho di bata. Tor do ko borat si tanon do kala na asi. Tor madili ho. Hape na nang dohonok kunet ka di bagasa tangaki. Asa marhite-hite akahapor suhoni di boto ho dalan di bata. Alini ingok mana hay ko padita ima. Ingok mana. Dan adong si taonon na dilihat di bata tu hita na lubi sa gugut. Na tu do hita mengadopi si taonon ni. Ubahan na dilihat di bata salut. Jahamat tongan sada kore sa pulet sa pluto do karong panditay. Amang inang nakita pejujud di songani. Ketika kita menghadapi sebuah persoalan, kita melihat hanya persoalan itu. Kita tidak melihat bahwa di balik persoalan itu ada sebuah rancangan Tuhan yang begitu indah. So menedok kena kejul mana-mana. Asa dapokmu akka udang dang di aik naso bereng ngomong. Alai bereng ma diaka aik do ima ditoru-toru na kebati. Akka da margalu sagisi do inga di udang. Nakita pe kasongan ido. Asa daboto
holongi di mata. Dakko lang ikut dinggan-dinggan parngol-ngol. Tetapi yang terpenting bagi kita, ketika di dalam persoalan sekalipun, kita percaya Tuhan ada di sana. Amin. Martanya kita. Moliate husok baruhan namin itu oleh Tuhan. Didenggan di basam di asini roham, naong pinasamu di bagasan ngulu namin. Nungatarulihan marhite-hite hatam dia pala partikeno. Ajari mahami asa patupahon pakirimon na mangulu holang tuho. Dada portibio binami hirim di bagasan parngorna. Patogu ha porsyon nami molotung hami adopi akaparot kilo. Pabenge rohan nami mangatusya ka dalam di bagasan ulo nami sigaro pare. Moliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami itu dapat. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamasuk-masuk itu selalu.